O'Kelly. Ni gosod i Clayton Green. Green yn cael ei warchod gan Damien Allen. Green ar coesiad. O'Kelly i fyny amdani gyda Declan Walker. Owens yn glir. Mae mor bell am Morgan. Y Bale dal yn fler. Yn rhydd yn y cwrt. Morgan Thomas! Cyfle o ddim byd. Aber yn fler y methu chlirio. A bydd y Liam Thomas i taro'r targed. Hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf. Young ar gic gornel! O golwr yn dod amdani ac yn ei methu hi. Ddim felly Joe Phillips sy'n rhoi Aberystwyth ar y blaen. Oedd hi'n syml. Cic gornel Young a ffeniad Phillips. Y pennau mynd i fyny. Y golwr yn dyrnu. Mae mor bell a Tom Owens. Owens, y sgil! Yr ergyd, heibio'r nod. Tom Owens yn dangos i ddoniau. Jones. O, ceisio clirio a Coltrus yna i'w dwy ni. Nawr te, os na gyfle Caerfyrddin daro nôl ar ddechrau'r ail hanner ma. Coltrus ar ergyd! Fymryn heibio, cynnig da gan Dwayne Coltrus. O, dos bosib o honna'n drosel gan Not ar Owen. Y chwarae'n parhau. O, sodliad yn hyfryd i Jones. Jones ar draws! O, golwr yn gwneud yn wych i atal. Y gwiriad gan Lewis, dwi'n credu. Gwaith gwych gan y golwr Lewis Thomas. Young ar gic. Phillips. Melvin. Pas hyfryd i mewn i John Owen. Owen. Owen yn ergydio! Mae'n ddwy Aberystwyth. Ac oes ganddyn nhw un droed yn rownd gynderfynol Cwpan Cymru bellach. John Owen yn gwneud yn gampus. Phillips ar ras. Phillips yn ei gosod i Malcolm Melvin! 2 gol mewn 2 funud ac mae Aber yn glir nawr. Dyn nhw heb ennill Cwpan Cymru ers y flwyddyn 1900. Ond maen nhw'n y rown gynderfynol ac yn ei lenni. Green ymlaen at Lee Sermon yn bresenoldeb corfforol yn y blaen nawr i Caerfyrddin. Lewis yn gwneud yn wych a Thomas. O, na chi gol dda! Wel, oedd hi'n 2-1 rhwng y tîmau yma wedi 91 y funudau ddeng diwrnod yn ôl, a ddaeth Caerfyrddin yn gyfartal. Na gyda nhw 19 munud i wneud yr un peth hyn yma. Hobson yn gry ac yn ei gosod i Walker yn mesur y bas yn hyfryd a John Owen. Owen di cael gêm gampus heno yn cael ei erlyd gan Not. Owen yn ei gosod i'n ôl i Melvin. Malcolm Melvin! A'r arbediad y tro hwn gan Thomas. Nef Powell yn enillydd Cwpan Cymru 2 gwaith fel rheolwr. Os na ddrama hwyr yn mynd i fod rhwng y tîmau yma unwaith yn rhagor. Not. Mae'n adlamu yn ôl i O'Kelly ar ergyd. Mylwch yn ei gollon ni Coltrus i mewn. Mae'r Bale yng nghefn y rhwyd gan Lewis, ond fe darodd i Coltrus yn y cwrt bach. Fydd hi ddim yn cyfri, mae Llyman y dyfannwr cynorthwyol wedi godi. Mae Mainc Caerfyrddin yn gandryll i gobeithio nhw aros yn y gwpan yn llithro heibio. Doedd na ddim camsefyll ar ergyd gynta, ond sylwch Lewis i mewn i Coltrus i ar penderfyniad cywir. Over the moon, you know, especially for the players. You know, we come down here in the league 10 days ago and threw it away at the death, and we made sure that wasn't going to happen tonight, even though they scored a late goal, and they put a great shift in. I think they deserve to be in the semi-finals. You know, we beat Bala, we beat Cardiff Mets, and we beat Caerfyrddin, so we're doing it the hard way, but they fully deserve it because, as you say, some of the forward playing tonight was outstanding, and you know, we're hitting a bit of form at the right time, we're scoring goals, and it's nice to watch. Mae'n briliant hogiad i gweithio galad i hwnna, ac o'n i'n meddwl pan nhw wedi cael gol nôl, ydy bach fel eich dweud déjà vu, ond na, mae'r job done yna rhwng nesa. The cup would have always been a nice bonus. A run in that would have been fantastic, but ultimately the league has got to be our priority. So we dust ourselves down now and we get ready for Friday and hopefully pick up some points. Well, 20 years ago this year, I lost the Welsh Cup final for Connasky Nomads against Bangor on penalties. 10 years ago, we beat Llanelli in the final at Newtown. So you know, who knows? It could be our time, could be Aberystwyth's time this year. Fingers crossed. You know, this will be my 7th Welsh Cup semi-final I've participated in, and
you know, we haven't lost one yet, so hopefully we can keep it going.